Alhamdulillah wa syukrillah, nasaba pammase simatana Puang Allah Ta'ala, sehingga pada engkasiki maddeppu-deppungeng ri lalenna iye onrong kaminang mabbarakkae untuk masisabbi-sabbiwi allibinengenna ananda kita berdua. Mudah-mudahan keberadaan kita di sini membawa berkah. Makkotoparo gangkanna engkai dua botting paru diberikan kebahagiaan, sakinah, mawaddah, warahmah, sienrekang dalle, siallamperang sunge, sipatokko siparabbang, hibburu papassarangngi. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, jolo wigili makkutana. Kutanai jolo botting makkunraie. Na, tite gare tatangnga-tangnga gare iyaro pangantara botting makkunraie. Cantik ma, botting urane cantik mana di? Kalo ini cantik mana? Iye, iyaro na ero badda ero, tania badda so, tania badda sempo. Iye, pada itu, itu gincutta, pada itu timutta, macalla mappitona, tania pato. Ah, tapahammo pakkutanaku ye? Jadi kado-kado mi bawang. Battuanna pakkutanaku ye ananda botting makkunraie makkada, aja gammana depa na iyaro badda e, iyarega depa na tallau pole ko tappana itu pangantara'na botting uranewe, iyarega depa na tallau gincungnge iyaro macalla e, depa na tadde iyaro wanginna makkunraitta pangantara'na, gangkanna aga mani apolenganna, engka matu batu-batu karikil pole, engka batu madenni pole, mancaji iyaro batue de'na yulle selesaikan ilalenna kehidupatta, ilalenna allibinengetta, mancaji iyaro batu denni mancaji batu maloppo, gangkanna nateppa bolae, ropo bolae, siropokangngi bonna bola, gangkanna pengadilan agama paccappuranna. Inilah yang kita tidak harapkan ri lalenna allibinengnge, engka maneng mupi cawa-cawa cabbiru'na sininna keluargata ananda. Mudah-mudahan cawa-cawa cabbiru'na iyewe tettai tuli iparakai sampai tua iyarega tibburu papassarangnge. Makkuro kattaku, ha? Tapahani to? Alhamdulillah. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, ananda berdua, yang pertama yang mesti kita hadirkan ri lalenna italle allibinengeng, yang pertama adalah niat, jaddidu niyatakum. Tapadecengi niatta. Perbaiki niat kita mulai saat ini. Bahwa sebenarnya, jadi aja tu mappikkiri makkukkue ini makkunraie, botting makkunraie, taniana tu nadara makkukkue. Aja tapikkiriki makkeda bennengnge Raffi Ahmad okko saddeku, wedding jaji makanja, aga senna tutungakku, oh, tidak boleh magi. Naba'ni, nalani, nakitani ga senna benena Raffi Ahmad. Oh, napala, nakita selebihna. Iya, napala, oh, luar biasa. Iyaro makkeda, betul, betul, betul. Nigero? Iping Uping gare. Jolo tai makkutana sika makkeda, niga asanna appona Nabitta? Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya apa? Makkeda proses perjalanan kita ini makkotoparo botting buranewe. Aja tapikkiriki makkeda bennengnge iyaro, niga senna bennengnge Ayu Ting Ting akko saddeku wedding jaji makanja-kanja, tuangku wedding jaji bahagia. Tidak boleh seperti itu. Magai nasaba itu Ayu Ting Ting tuli okko disi makkeda kenro lo. Buttinna makkeda lagunna, makkeda aga lagunna. Kemana, di mana, kemana. Disi makkeda kenro lo, tuli pusai matteru, wedding jaji pusai ku iyaro teo situdangeng. Ah, oleh karena itu, tattokang lalenna atitta ananda berdua bahwa inilah laki-laki yang engkai nawarengnga Puang Allah Ta'ala, wedding sibawa, insya Allah siallampereng sunge, kemudian kita akan merasakan kebahagiaan bukan hanya justru di dunia, tapi terlebih-lebih matu okko esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Makkotoparo idina, makkeda iyena urane kaminang makanja nawarengnga Puang Allah Ta'ala, uranewe makkeda iyena makkunrai kaminang makanja nawarengnga Puang Allah Ta'ala, sehingga hati kita ini menjadi luas, tentram, dan damai di dalam menjalani kehidupan, roda kehidupan ini. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua yang mesti dihadirkan ri lalenna yallebeneatta ananda berdua, bahwa tadi saudara laki-laki, ananda yang laki-laki purani tu majjanci, purani majjanci nasabbi-sabbi maneng tai jancitta. Pekko carana supaya ipapompo iyaro jancie, maka dalam ikatan puraki tunnangnge majjanci makkeda utarimani allebinenganna itu secara syariatna. Lahiranna tatarima, makkukkue nanda berdua, mesti itarimai batenna ambo anatta, itarima toi batenna indo anatta. Melo mokki upagguru? Iya, paccappureng, iya nabawang ya, aja namalappe. Melo mokki upagguru? Iya, alhamdulillah. Nah, ananda berdua, tania tu lahiranna bawang itarima siddi pasangan. Bukan hanya lahiriahnya uraneta tatarima, tania to lahiranna bawang makkunraita itarima. Mesti itarima lahiranna, mesti itarima toi batinna. Yang pertama yang harus kita lakukan, ananda, idi makkui uranewe, ketika kita baru masuk di kamar, mesti makketto-kettoki. Iya, ko de' tu makketto-ketto, mabbere sellekki jolo. "Assalamualaikum ya babur rahmah," atau apapun yang kita inginkan, kata-kata yang indah yang kita ingin ucapkan kepada istri kita, iyanaro ipalettu, iyanaro ipau. Ibalini di makkunraie, makkada, "Waalaikumussalam, wahai kakandaku yang tertampan di dunia." Weh, kanja'na ku makkure. Nappa gigi melo tama tu masumanga memang na. Iya, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian seterusnya, iyaro ananda, yalai limanna, yang laki-laki, tolong diperhatikan ya, tolong diperhatikan. Pertama-tama, sebelum kita main bola, meloki maggolo, meloki mattakro, meloki makkelong, ini mani bawang kupure. Yang jelasnya ini yang paling utama. Ini adalah amanah dari guru-guru kita supaya aga, supaya makkiwija memanni riolo de'pa gaga wijatta, Bapak Ibu yang dimuliakan. Itallai makkiwija memang riolo de'pa gaga wijatta, pekko carana idi jolo mancaji tomatoa makanja, maka insya Allah iyatu matu wija-wijatta maccinrolai ko sipa'na tomatoae, magai nasapura memanni ipakado sebelum kadona wijae. Kega yaseng? Yang pertama, maka ketika kita sudah masuk dalam kamar, tabe taddampatana bicara pero iye. Puang bicara pero iye apa tu najaji? Iya, kemudian bicara pero iye, ai. Degaga dena tabbukka rahasia. Bapak Ibu, yang pertama ananda yang laki-laki, tolong dicium di ubun-ubunnya istri kita. Ipaui makkada, "La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah," kemudian isap itu napas kita, isapurru iye arota mappammula tigarota, lettu ko pusita, to massalawa iyammai eloe, italla elo cinnata ipasiammai, insya Allah batinna anak indo anakta maccinrola toni. Nah. Sudah dipaham? Ya, kita langsung mali-mali ya. Kemudian yang perempuan, tolong diambil tangan kanannya suaminya, nappa leibau, baui na iyaro engkai ura-urana ukkohe, baui iyaro maloppo-loppoe. Nah, tabaui, nappa makkedaki, "La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah." Nappa yamma topa eloe to massalawa kaciceng, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Mappammula ko tigarota lettu ko pusita, magi na okko pusie, nasaba okkoniro mula tauwe, insya Allah kibburu papassarangi. Pahami? Iya, alhamdulillah, pahami. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, setelah itu terjadilah ijab kabul antara lahiriah dan batiniah kita. Pancaji ijab kabulta atau nikahkan lahir kita dan nikahkan batin kita sifat dua. Kega yaseng? Ini nama pammula as-sahada'ni. Asyhadu an la ilaha illallah. Ilalang atitta makkada asyhadu an, ilalang timutta makkada asyhadu an la ilaha illallah. Atitta makkada, "Eh, Puang, tapassiddi atikku sibawa atinna indo anakku, pada toha assiddingetta sibawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Ya, kemudian selanjutnya ini si makkunraie bali iyaro, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Yamma eloe, nappa lettu iya pasiamma salawae ananda yang perempuan. Kemudian insya Allah ibaca nangi iyaro sahadae, ilalang atitta makkada, "Eh, Puang, tapassuku-sukui kasi pappojinna ambo anakku, pada toha assukku-sukkuanna pappojitta lokko Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Inilah yang terjadi, diliputi Bapak Ibu sekalian. Lahiranna ipubene, batinna ipulakkai. Lahiranna ipulakkai, batinna ipubene. Maka dimanapun kita berada, sisappai, de'na siabbeang, sisappa kenro-kenroki lao, maka insya Allah, Bapak Ibu yang dimuliakan, maka inilah yang mesti kita harus pahami bersama, supaya taniana tuli taiposi, tuli alliangngi iyaro ambo anatta, kul tunjukka, kenro sikollau, kenro sikollau. De'na natuli taiposi, tuli melo ipanrengi taiposi, taiposi. Iye, engka si ambo ananna panresi taiposi. Lisu si ambo ananna panresi taiposi. Cappu matai posina ambo ananna. Gangkanna iyaro ambo ananna tuli macinnani manre minung-minung taiposi. Cappu taiposi tadi makkunraie. Gangkanna lele sappa taiposi okko saliwang. Idi matu pakkue. Nah, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kira-kira mohon maaf atas segala kekurangan. Inilah barangkali Ananda yang paling terakhir. Ingat, makkeda iyaro itallai paringerrang punna-punnana Puang Allah Ta'ala. Narekko engka aga-aga kennaki, ketika kita diberikan kenikmatan oleh Allah, iyaro matu ko wenni atau wenni pengang atau bahaja, ini mani bawang. Yang jelasnya, narekko napunnaini, nakkena porenni Puang Allah Ta'ala nyameng, ingat, makkeda iyaro nyamangnge palisui lao ri Puang Allah Ta'ala, mamuare bare nyameng naorekki Puangnge, nyameng toppa tokkokki, nyameng toppa lisuki, nyameng toppa lisu ambo anatta, nyameng toppa karesoi, nyameng toppa nasui indo anatta. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, kira-kira inilah barangkali yang sempat kami sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Atas nama keluarga mempelai wanita mengucapkan banyak dan terima kasih kepada kita semua. Mudah-mudahan keberadaan kita semua di sini dirahmati oleh Allah dan diberkahi oleh Allah. Dan kami mohon mappammula cappa wilo lettu cappa aje, memohon kepada kita semua untuk mendoakan ananda kita berdua ini. Mudah-mudahan diberikan keluarga yang bahagia, sakinah, mawaddah, warahmah, insya Allah. Selanjutnya permohonan maaf jika ada kata-kata atau ada hal-hal yang tidak sesuai dengan apa yang kita inginkan bersama. Kami selaku manusia biasa, ana urid, antum turid, wallahu yaf'alu ma yurid. Iya melo padecengi, idi melo toi padecengi, naiyakia Puang Allah Ta'ala punnai sininna elo'e nennia cinnai. Mari kita berdoa. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Persatukanlah hatinya kedua mempelai seperti Engkau persatukan hatinya Nabi Adam dan Siti Hawa. Ya Allah, persatukanlah hatinya kedua mempelai seperti Engkau persatukan hatinya Nabi Sulaiman dan Ratu Balkis. Ya Rabb, persatukanlah hatinya kedua mempelai seperti Engkau persatukan hatinya Nabi Muhammad dan Siti Khadijah. Ya Allah, persatukanlah hatinya kedua mempelai seperti Engkau persatukan hatinya Ali karamallahu wajhah dan Fatimah Zahra, insyaallah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Innallahal musta'an wa alaihi tiklan. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.